Ingangti kiphur atum aphan Range Forest atum kenep dam. Tovar keheno akele kilitpik ajok Harbasa arat tovar kasemar thurpak. Bike kevek atum aphan helmet kachekup ke pen akaprek an ke fine pinangnelo. Deithor along BJP rat chari asong atum chingki chethan amei kangni. Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong angkangpi along aron re pen sangti kiphur aphai ke-ong abang ke chethan dam amatsi un-edetlo. Bangso aron re pen sangti kiphur atum aphan ingnam raikom saikhi atum thangnat kelang charidun kavedet ajok lapu amatsi phurbom ponbomlo. Bangso aputhak kedamtang Vosik niphai 26 arni Phonglok pen Northern Range angkang Hatipura along Sen Moholdar pen forest saikhi atum chelangsi aron re pen sangti kiphur bom atum aphan kiri kakuruk asai dengpon. Aron re pen sangti kiphur pen kachojor dam atum aphai si ke-ong munak ajok nelitum sangti amoholdar vek atum abang ke sangti kachojor dam anam kijum pensi chojor nangkok titilo. Laso ajok pini abang ke nelitum forest atum pen chelangsi bangso aron re pen sangti kiphur atum aphan kakuruk ateng pensi non abang ke neppon longlo pusi thanpon. Nelitum dak kevang mane forest, Phonglok pen range atum pen nelitum join vanglo, nelitum abang ke moholdar atum lo. Sitame nelitum moholdar atum abang ke ador longledetlo je illegal mining kedo-o ajoine. Arnivang ta kachonghu atum dolo je, alangtum ke akijoi pensi ponpon, nelitum along, nelitum SMSA si office kechibi do. Hadak along pen ta nelitum aphan jabardasti pen la alanglitum abang ke gari pen chepondetpo, pakatpo, lason amatsi nelitum abang ke pini abang ke join si kevanglo je, Phonglok pen a-range along vanglo, lapen ke non alangtum pen humthom agari ke nelitum spot along si nep longlo. Je laso labangso agari aphan ke nanglitum kopi akemang dolo? Nelitum akemang ke laso agari abang ke alanglitum, sir CM sir Tuliram Ronghang sir ta pulo. Jongsi illegal long pulote labang ke seize nangpo, dumper abang ke, gari abang ke 1 lakh, lapen ke sangti abang ke 50,000 pivek nangpo pusi alangli sir abang ningjelo, nelitum aso arni meeting dodun long. Ihum along te 1,50,000 ke council aphan fine. Oh, fine, revenue pinangpo. Labang ke. Alanglitum ke revenue, NAP adim si alanglitum ke phur arelo mati. Non nanglitum abang ke ladak abang ke, mining abang avelang pusi nanglitum. Oh, dak ke mining ave pusi phur arelo alanglitum abang ke. Amoholdar la kephur vek amoholdar atum amen chini ma lam? Nelitum chinine. Dak komat tong kephurne lasi chininedetlo ajoine si itum join si kevanglo non abang. Te lason thakthak along ko-an lason nanglitum thekpon longlo? Lason thakthak adim ke do-o lang bonsita pini abang nelitum gari kenep along ke thom verlo. Longni longthom damlo bonsitame agari latum information long-et amatsi pakap laplo. Dak ke machine pen nangthap ma mate labour? Dak ke machine pensi kethap. Machine nanglitum thekpon long? Machine ta thekpon longlo, machine humthom do. Nelitum laso machine abang ta seize det nangpo pusi sir atum aphan choningrilo labang ke. Ante lapuson nanglitum laso akemang nanglitum la humthom lapen te machine humthom. Laso angbong pen nanglitum la department aso ma nang seize pivek nangji pu nanglitum chiklo. Laso angbong pen nanglitum aphan forest atum nang seize pipedet pulote nanglitum, kopilo puji department na? La forest atum jongsi nelitum department asor jongsi nang seize pipedet pulote nelitum ta in charge alangli Tuliram sir alangli along damdetpo, nelitum nang ta kopi pusi nangli ta arnisi ako nelitum aphan nangpudunlo, alangli nangpudun lame lapulo he. Alangli pulo jong. Nelitum aphan moholdar atum nangkethan ateng pen chelangpetsi bangso ketarlip asai dengponlo. Lapen truck humthom an abang ke neppon longlo. Seta non amat ke driver atum anta kat-et. Lapen achabi ta chepon-et, lasi non lake neppon long a-truck aphan abang ke KAAC along kacherai ateng pensi sai dengponpo pusi forest saikhi atum pen ningjepon. La, apune instruction tok ateng pen, moholdar instruction tok ateng pen, nelitum dak illegal do pusi. Nangkiphur dak illegal do pusi. Latum along nangdunlo, nelitum join vanglo. Lapen ahoklo, thek ta theklonglo. Truck ta thom dolo, thom theklonglo. Lapen a-driver ta katlap non mati jo. Achabi gari lock ponlap lasi latum, la moholdar atum, dak nangcomplain ateng pen, higher authority atum pen tum chingkipo, pima rule ateng pen, ba council along pima cheparai ateng pen, laso ateng pen keklem ponpo. Ke ladak ni arjun longle, halatum nangthan pon, tum ke mohol along mate pon, tum mati. Amat nelitum ta, illegal ke ave ante pu alam lo he. Kelang chari lapuson nanglitum. Kelang chari lang chari bomlo. Ta non ako ta theklongle. Ante la humthom agari non kenep ponlong ke la nanglitum sise po tang. Oh, nelitum la nelitum in charge do. Nelitum in charge do chingkipo lapen higher ACF nelitum chingkipo. Higher authority nelitum chingkipo lapen pipi ma klem ning ason don nelitum klempo. Ante la kephurvek abang nanglitum chini ma ladak? Phurvek an chinine. Then he. Matang klemne lason la ante. La labang ke chokche lo, klem abang alim ta he. Labang ke. Ante ladak ke illegal pusi nanglitum ta chini ke, chini pon dak lo ke. Oh, illegal lo. Illegal lo di. Aron re pen sangti kiphur atum aning hang aling kachoklem ajok ahokpet sangti akam keklem amoholdar atum aphan sungdun nangkok titi. Lasi lapuson aron re pen sangti kiphur atum aphan sodak pen ingsai vek nangji puta than pon. News report, KTV News. West Karbi Anglong District angkang Amri MAC constituency keparlo Harbasa arong arat atum methang kedam kevang atovar kaheno inglong arlok four wheeler truck kedam atovar ateng inghan karnu ajok rat atum thurpaksi tovar kasemar asai dengponlo. Langdam pulote non kedobom KAAC mate BJP asorkar atum kaike kaningjever alamthe abangke kachingthur henlo. Laso ateng pen mathadam pulote non abangke longri arlo tovar pen danglok ason ason katora avepinlo ma pusi mathadam meme. Bonta BJP asorkar atum kaningje ateng pen thangnat sai kedengpon amatsi ave. Jongsi KAAC kacharibom BJP asorkar atum rat aphan mathapon binongpo asonte non ladak Harbasa arong ason ekeng pu inglum rang inghan atovar abangke rat atum cheleng joktotji. Bonta non BJP sorkar atum abangke alam kechingthurpiklo, akam abangke thangnat ta ave si thekpondong. Langdamlo pulote Harbasa ahavar abangke Amri constituency angkangsi dolo. Lapen Amri constituency along abangke KAAC along sitame EM arpu kedodong abangphu Uphing Maslai abangke lapu-an atovar kaheno abangke EM Maslai ahin pen tong rat aphan thangnat keklempik avedet ma mate EM le do sitame EM anghoi pangnilun amat KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pensi jakong kipipedetlo. Ajat pusitame methang kacheleng atovar abangke mesen nangji pura Harbasa arong arat atum methang chongdat chot sitame tangka chirungsi tovar kasemar phur nangpaklo. Nelitum bangso atovar inghan karnu ajok choklem chodam pen danglok choki chokam amo sitame thangnat choklem ponlo daklo. Lasi KAAC atum nangrapvek tha pusi rat pen kachiningri padopon. Kardom, nelimen Rupsing Rongpi, nelitum ladak Harbasa Kro arong along pini arni tovar mate lapu rong kachehelat atovar nelitum kasiksak ajoine non mena si adon phu hisap pen nelitum chirung chirung chingrum chingrum si nelitum arlong kethoklo lapen lahai atovar sorkar atum ta nelitum aphan nanglangledet ajoine nelitum non lapu-an kesung kephu nanglo, nelitum kardik ahormu mate kopine hem kopine ita iplang sangti asapso pe tame nelitum hem an kepali aphan nelitum keduk det ajoine kebor-i nangkoklo non nelitum. Lasi sorkar atum aphan chiningri alamthe ke nelitum lapulo, nelitum aphan ta asapso vet pusitame la tovar abangke nelitum aphan nanglangpi nangji apotlo. Lasi ante kedamtang nangkechak ke dolo. Hala sorkar mane la kini la election aphrang phrang vanglote campaign vang ahut ta nelitum aphan nangpu kangji. Lason non election det nangpehai det lote lason lason tovar nangpipo puji. Sitame nelitum non anta thang nangkerap avelang nelitum la tovar son son apharman ke. Te labangso tovar. Nelitum ke la non son lo jo lapu methang tovar cheselampo ahut pen ke lapu kangdoi kangdoi lo inghan kengkhu don don ta nelitum ke pon aret lo, lapu masi chithur chithur re pon aret lo. Lo. Laso tovar ke hini ke ladak pen hadak nelitum an ke kilometer rong arlo an ke kilometer 2 suse chot do, kilometer 3 an do. Ante keso ke-un-e hai koson sonsi kachepon nanglitum? Keso ke-un-e ta la non lapulo nelitum ke chirung chirung lo lapu ekdom gari pen sitame nelitum kedoi lo kangdoi ponlo lapusi pon aret lo. Un-e te nelitum aling lang pen sitame nelitum chepon nangkoklo. Choklo ba. Men ke Dorsing Kro, Amri homosti along nelitum arong Harbasa Kro arong. Mantu ni pen la tovar arong abang ke government pen ke nanglangle pinlang, emethang si ningkreng lo tangke. Ining ke barla kesung ong amat rat chingrumpet si poisa kachirung lapen rat thurpak si non tovar kabonai lo. Lapen nelitum Amri local MEC ta tovar heno pu angton nangchini-etlo. Ake hai diu bhing maslai ta. Setame nangchini-et tame bang-ikrang mate anta alam lu mesa thakin lang la. Tangte, Election apor ahut ke dodo ladak kilometer 1 anke PMI route ta do pu. Setame alam ni kangchot. Kilometer 1 anke nangrapji. Lake poka si nangrapji pu. Setame alam ni chot lo. Election det pen ke nangke ahaki hotel det pen ke IEM kan ta. Pen government ta nanglang pu. Tangte laso aputhak nanglitum ahin pen kopisi chiningriji la rat aphan, sorkar aphan? Chiningri, nelitum kachiningri abang ke, nelitum Harbasa Kro arong tovar kedam kevang siksak ke lapen duk ke lapot kachiningri abang ke, prapjin pen alangli diu bhing maslai ta nanglang asonte nelitum Harbasa arong arat ta ning sampai. News report, KTV News. Kedamtang ningkan ko-an pen lone dangni mate bike kevek atum raikom saikhi atum tovarpi along helmet kachekup ke pen danglok bike RC, driving license pen danglok ason ason ketarlipdun pen ajok kedukdet arat mate bang abike kehang ponlok pen kedam nang atum aphan penang an akesung donanglo. Lapen adai mate fine setame penang tupon nanglo. Bangso pen Assam sorkar atum langponthusi bike kevek ahut helmet kave pen anpar abangke fine enponpelo. Bangso alam lake Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ahin pen kedamtang Nalbari along kepadopon Assam Cabinet amei kangni ahutsi cheparaipon tanglo. Bangso aputhak Assam CM Sarma pen kaningjepon ateng ke kedukdet bike kevek atum aphan raikom saikhi atum ason ason ketarlipdun pen ajok penang an akesung rat atum phonanglo. Lasi non abangke helmet kachekup ke atum aphan anchotsi adai mate fine endun chotpo pusi CM Sarma pen ningjepon. আমি বাইকৰ ক্ষেত্ৰত, গাড়ীৰ ক্ষেত্ৰতো ফাইন হ'বই, যি motor cycle চলায়, মটৰ চাইকেল চলোৱাক আমি অকল হেলমেটৰ ক্ষেত্ৰত fine Karim. Drink and drive আদি কৰিলে আমি এই কথাটো এতিয়া অনা নাই, কিন্তু আমি বৰ্তমান সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যে মানে হেলমেট নিপিন্ধিলে আমি ফাইন কৰিম। বাকী কথাবিলাকত এনেকুৱা, এই মটৰ চাইকেলবিলাক আমাৰ চুইগি টুইগি বিভিন্ন ল'ৰা ছোৱালীয়ে চলায় আৰু কলেজত অহা ল'ৰা ছোৱালী চলায়, স্কুলত অহা ল'ৰা ছোৱালীয়ে চলায়। হেলমেটটো নিপিন্ধিলে তেওঁলোকৰ এক্সিডেণ্ট হ'ব, তেওঁলোকৰ মৃত্যু হ'ব, তেওঁলোকক বচোৱাটো আমাৰ দায়িত্ব। বাকী এই যে কিবা এক্সপায়াৰী ডেট হৈ গ'ল, কিবা পলিউশ্যন নাই, কিবা প্ৰিমিয়াম দিয়া নাই, সৰু সৰু কথাৰ কাৰণে যিবিলাক ফাইন কৰে, ড্ৰিংক এণ্ড ড্ৰাইভটোতো ফাইন থাকিবই, কিন্তু সৰু সৰু কথাৰ কাৰণে যিবিলাক ফাইন কৰে, কেতিয়াবা কেতিয়াবা অভিযোগ আহে যে লাইচেন্সখন 2 দিন পাৰ হৈ গ'ল, ক'ৰবাত ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন নম্বৰটো নাই, ক'ৰবাত পলিউশ্যন নাই, বাকী কথাবিলাকত যিটো ফাইন কৰে তাক আমি প্ৰথম ৱাৰ্ণিং দিহে পিছত আমি আইনী ব্যৱস্থা ল'ম। ফাইনৰ ব্যৱস্থাক বাদ দি আইনী ব্যৱস্থাবিলাক থাকিব, খালি টকাটো নলওঁ। বাকী লাইচেন্স কেঞ্চেল, অমুক কেঞ্চেল, যিবিলাক আইনী ব্যৱস্থা সেইবিলাক থাকিবই, খালি ফাইনটো আমি নলওঁ। বাকী আইনী ব্যৱস্থা হ'ব, ফাইনটো নহয়। খালি আইনী ব্যৱস্থা থাকিবই, লাইচেন্স কেঞ্চেল হোৱা, কিবা হোৱা, আইনী ব্যৱস্থাবোৰ থাকিব। কিন্তু আপোনালোকে যে চৰকাৰক অভিযোগ কৰি থাকে, চৰকাৰে টকা লয়, দৰমহা দিব পইচা নাই, সেইটো আমি নোহোৱা কৰি দিছোঁ যে আমাক টকা নালাগে, আইনী ব্যৱস্থা আমি ল'ম। News report, KTV News. Kedamtang Vosik niphai 27 arni Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Moniram Langne Auditorium Hall along BJP rat chari asong atum chingki chethan amei padopon. Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar kachepahemphupon amei along alohi sarpo aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang kachetongdun along MLA Dorsing Ronghang, Karbi Anglong BJP meiphu Roland Killing, EM Richard Tokbi pen chenglok BJP along klemdam rapet atum chetongdun. Bangso amei along constituency angkang kachingthur asai kedengponji aphan pura MAC Development Fund pen kuti 1, agriculture pen bangpho beneficiary atum aphan kove arong ronponlo. Lapen council pen ta Duarbagori rong asar amei atum aphan office kekimji aphan lakh 8 work order anparta Bagori Nongkian Baptist Church aphan lakh 4 work order pi pajirtekang. Bonta bangso ahut EM Richard Tokbi abang EM longdet pen rat atum phone jonghe le call setame dengdundedetpo, rat keduk kesung do-an setame chethanpon longle pu alamthe rat along pen EM Richard Tokbi aphan jongpon. Lapen anpar setame Duarbagori along BJP asong angbong setame kachethak mate divide and rule ta nangdotanglo. Lasi bangso aputhak koson pensi nangkeklang hamlo puta chethan chimum amei along APS tin pen lamthe paklangdun rinti. Jongsi lasonsi dobom helang pulote MLA, MAC ahut ke BJP kerem par-e pratpo puta aning kipung BJP arat atum pen BJP amei along amatsi ningjepon. Chu kedamtang election ahut elong longle polling station cherso jum hakduk. Lasi kopi pusi kejum ma laso aputhak si nelitum abangke lam chepachoi. Laso lam chepachoi pensi pini pinan theklonglo dak. Emethang among lahai kethan tap kethan phu belek belek alam dolo dak. Lahai ajoine pensi dak monit atum si ka-confuse. Mate monit atum menmen kamunthi dam parsik pongte ako masi la vote abangke jumdetlo. Seta kevangji arni an abangke latum chingki chethanlo arong arong dam pen. Kopipi si sai angdeng kelong ma kelongle ma. Le je keduk atum PMAY ahem pen chenglok, akejoi pen ration card kelong pen chenglok, je Orunodoi scheme pen chenglok achiklo abang tangka kachethap pen chenglok, akaprek kaprek a-scheme kopipi ma long ma longle ma, lahai aputhak itum rong kelutji aphansi vang-ikpo. Tangte sir, land patta ke paki pen piji pula? Land patta abangke lake isi abangke dak ke dak wildlife sanctuary along ke pilongle, forest along le ke pipe, departmental allotment along le abangke pipe seta. Mane jongsi longle apply pulote dak nelitum a-committee dolo, la committee development committee atum si, ba local MAC si a-list pipo. Pulo seteng pen itum prapjin pen longle patta abang pi aji pen. Lake sir, la Rongteke kedam atovar along mane kedamtang apor abangke ladak PWD grant tanglo, dak delong dolo seme non. Laso dolo. Pen ningkan trip ko bak dolo seme PWD. Pini mo Rongteke pu arong ni dolong pupon longbom. Dolong abang grant-lo tender kor-elo thamo engineer ari. Kiki manjalo. Sir, Ling arat pen nangkajudun hala PMDC ke photo wala ni, CPDMK. CPDMK. Pilo kechengsi pilo ke. Oh, 48 kilometer, 43 kilometer. Laso atovar abangke World Bank pensi nelitum kapadeng apot. Lasi la ningkan isi ra chitim bang nang laso aputhak. 2015 kedamtang, 2015 aningkan, Golaghat District Boundary Area Joint Survey, Karbi Anglong pen Golaghat District Boundary Area Joint Survey pado-i pu. Laso alam aputhak nangli. Pado-etlo nelitum, joint survey pado-etlo. Sir, sitame theklongledet laso. Nelitum along do, council. Golaghat District along non ta longle keparlo lason ketheklong. Nelitum along do, council along vang gute nelitum survey pithailo. Council abangke. Ante sir, la dering SOPD atovar abangke. SOPD atovar abangke jitu niki mo, abang dak pulo kethom ne atovar abangke non tender ko. Ante sir, ladak Duarbagori abang mo pen pulo mane la tovar kado-an ajoine pensi election ta. La tovar pen kali. Kali lahai kali. Athe dak ke jitu ke atovar hala government avepin pen haihepin a-party atumsi ong-uchat dak ke. Chersuat pu. Halatum dak ke pilo keklem dak. Ha, klem longlelang. Lasi dak nelitum angbong ke cherso kachetonte ba nelitum angbong cherso laso communication gap. Mate nelitum angbong laso rong ke, laso klarsap la, waidak alam kepontong thekthe apot ajoine pensi cherso kekomlo. Lasi nelitum arong arong dom damlo pulote lahai abangke ako itum chok. Diring pen Thomson Terang, KTV News. Pini abirta abangke la-ansi kangtonlo, dumi thakme, kardom.